Monsieur Athanas, vous allez nous faire un extrait de votre livre. Athanase Vanchev de Tracy, poète français et traducteur. Athanase Vanchev de Tracy, французский поэт и переводчик. Я прочитаю для моих русских друзей несколько моих стихотворений на французском и на русском языках. Начинаю читать стихотворения. Это очень короткие стихотворения, которые перевела на русский язык Светлана Савицкая. Я ей очень благодарен за этот блестящий перевод. Первое стихотворение. La splendeur des camélias, le cristal de la brise. Âme, garde le sourire qui tient à distance le désespoir. Перевод на русский следующий. Великолепие камелий, морского бриза чистота. Так и в улыбке светлый гений удержит гранью свет Христа. Deuxième poème, второе маленькое стихотворение. Je contemple la tribu laborieuse des fourmis. Leur optimisme coriace et ingénu, admirable, prodigieuse solidarité d'entrailles. Я созерцаю трудолюбие, глядя на племя муравьев, их простодушие и мудрость, пример объединения слов. Третье стихотворение. Je lis Lucien sous les fines dentelles de l'ombre féerique des bouleaux. Atargatis, terre Syria, veilles-tu encore sur ta patrie? Скажу, прочтя Лесьена Кружев, стихоплетение поэм «О Аторгатис, Део Муза, воспой о родине моей». Quelqu'un jette des roses blanches sur l'eau de la source. Le taffetas de l'oubli recouvre doucement les souvenirs au goût vertigineux de Мадиран. Пусть кто-то бросит розы в воду, однажды память возвратит любви божественную оду, Мадеры голову вскружит. Dehors, les pommiers se recouvrent de fleurs. Un rabot frappe contre ma vitre et me dicte le premier vers d'un poème printanier. В стекло цветущей веткой вербной стучится ветер при луне и мне диктует самым первым напомнить людям о весне. La mélodie captivante des siècles mûrs, l'affolante immensité du ciel trace, arômes et brise m'empêchent de dormir la nuit. Вновь
вызрели хлеба на поле, то Фракии великий путь, их ароматы поневоле поэту не дают уснуть. L'abeille qui embrasse avec acharnement le chardon flamboyant, au suave lexique de la tendresse pure. Пчела, что обнимает нежно пылающий чертополох, пример поэзии успешной для всех на свете мудрецов. Le feu crépite joyeusement dans l'âtre. Près de lui résonne le rêve de mon chat. Est une monde joie plus délicieuse. Огонь, что радостно трепещет в камине на исходе дня, мечта поэтов, кошек, женщин и радость светлая моя. Il est né le petit veau sur un tapis de marguerites blanches. Pleins d'azur sont les yeux de sa jeune mère. Телком родившись непорочным на том ромашковом ковре, он полной лазури очи увидел матери своей. La haute montagne, la chorale féerique des cimes, la neige qui recouvre de ses baisers tout. Высокогорье столь глубоко, столь фееричен хор вершин, что даже снег вернет пророкам всех поцелуев lегкий дым. Les coccinelles portent sur leurs ailes le crépuscule. Les capucines embaument le soir. Un enfant, assis au seuil de l'antique maison, chante. Коровки Божьи, точно свечки, с настурцией пустятся в полет. Ребенок, выйдя на крылечко, благословенно запоет. Une citoyenne dorée brode sur la soie de l'aurore son poème solitaire. L'ortie brûlante écoute, envoûtée, le chant de ses ailes. Позолоченная цикада вшивает трели в шелк зари, в крапивном воздухе отрадном внимай и слушая замри. Dans l'humble église italienne, une femme implore, Seigneur, ne retire plus point ta lumière de moi et de mes enfants. Ne nous laisse pas devenir néant. В убогой церкви итальянской простая женщина в мольбе. Сеньор, не забирает память моих детей, оставьте мне. Seul pleure, non, enduis ton corps d'aurore, couvre tes jambes de soie vierge, tes mains de la suave huile de citron, laisse mes yeux boire l'eau douce de ton éblouissante beauté. Заря над
бедер шелк ложится, на рук лимонных горяча. Позволь всем этим насладиться, как дивной свежестью ручья. Seul pleure qui admire, pardon, excusez-moi. Seul pleureur qui admire leur grâce dans les prunelles de l'eau et cette inépuisable unité de temps, de lieu, de matière, de lumière, de son. Плакучей ивой материнства купает в озере листву, неисчерпаемое единство, предмет и место, свет и звук. Я прочитал 15 маленьких стихотворений. Теперь предоставляю возможность моей прекрасной знакомой и оперной певице, любительнице моих стихов, Флоранс Гимо, которая изучала русский язык, надо сказать, но она будет читать вам прочитает 10 стихотворений только на французском языке. Lisez jusqu'à 26. Uniquement là-bas. Les vers célestes d'un antique anonyme, envol spirituel, mots clairs et aériens, chantant à l'unisson l'envoûtante beauté des fleurs et des feuilles. Des souvenirs d'autant plus doux qu'ils étaient douloureux, je reste debout, habité par un foisonnement d'images et d'émotions. Le temps ouvre ses portes ou s'engouffre dans les buissons fripés par la bourrasque, et l'âme effarée veut être gerbe de blé, éclair, faisceau de rayons, feu et amour. Minuit des mots, baignade des étoiles, dans l'eau des ténèbres, le murmure du séquoia, où dorment les colombes tout près des oreilles du cœur. Je pleure sans bruit, penché sur l'eau du ruisseau, autour de moi, mes sœurs, les pierres habillées de mousse d'or, caressent mes mains et tâchent de consoler ma peine. Les yeux des enfants innocents mettent en panique la tempête, repoussent la fureur des vagues, font chanter les fleurs et laissent des traces de songe sur la page blanche du sable. Âme, ce qui te manque, c'est la pureté. Ô mort dont nul n'a vu le visage ni entendu la voix, je sais que tu viendras un jour emporter vers les montagnes le vieux rosieriste devenu transparent de fatigue. Le cœur avance inconsidérément vers la lumière magique de l'amour et laisse ruisseler les larmes des yeux éblouis. La musique, douce comme du velours, joyeuse comme les abeilles, fait trembler de félicité les lavandes. Le sommeil m'enveloppe comme la soie du vent du sud. En vain, nous nous fatiguons à chercher des choses qui n'ont jamais existé. Restons couchés sur l'herbe, saoulons-nous de lumière. Non, je ne veux pas dormir dans le lit d'une chancelante espérance, ni marcher dans les voies des révélations insignifiantes. Je veux l'incendie des extases, les cris de félicité, les pleurs fulgurants de la joie. La maison mortuaire, les joueurs de flûte qui accompagnent les pleureuses et cette douleur taciturne
qui déchirent le cœur avec une férocité et une précision implacables. Je vous vois au bout de l'allée, silencieuse, élégante, légère comme un soupir. Je vais lire encore deux, et puis on va... Poésie. Toi excès en surabondance, toi qui rappelles au mot la part la plus élevée, la plus noble de l'âme humaine. Ты, переполнена в избытке, поэзия, душа моя, ты высочайшая попытка пути за смыслом бытия. И последнее стихотворение. Instant sublime de l'écriture. Instant sublime de l'écriture. Cher arraché à l'éternité. Annulation du temps, trop avide de futilité. Âme, quitte cette chambre, pars dans les pas du soleil. Возвышенных моментов сроки не вырвут тело в райский сад, и аннулированные сроки пред лестницей на небеса. Флоранс, большое спасибо, большое спасибо. Вы говорите по-русски? Да, я говорю по-русски. Очень хорошо. Je dédie cette lecture à Svetlana Savitsky, qui a si bien traduit mes поэзии en russe. Я посвящаю это чтение прекрасной Светлане Савицкой, которая так блестяще перевела мои стихи на русский язык. Большое спасибо.